Kuas. Ah, lagi kita nunu ya. Ah. Okey. Tanah nu magang tu ni ndai. Ya, tanah magang. Okey, nya. Cara kita main kuas. Tunu boleh kupak ya nah. Hmm. Pugok yang mana ya? Okey, lagi kita nunu ya. Okey. Okey. Ya, ya. Okey, banyak kita nunu kuas tu lagi. Apa nama tak? Upang kuah. Upang kuah. Okey, upang kuah. Tunu kita nah. Ah, tunu. Tunu upang kuah. Kita makan tunu. Okey, nanti di tanah di kebun betul macam Betul, kita. Kita hidup dia. Lempis. Kemudian ngau. Ngau daun. Upang kuas. Nunu upang kuas. Okey. Kita hidup. Pak angkuas aku dah ditunu kita tadi. Okey. Kuas tunu. Okey, nyak kuas tunu. Kita buka lagi. Banyak kati naik gulai bicing nah. Gulai Bicing bicing. garam. Gulai Aduh. garam. Mek garam bicing. Ini jo. Okey. Kuas tunu. Ambil garam, ambil bicing. Okey. Pertama lengkuas tunu. Okey. Siapa akan makan lengkuas tunu dan kau kebun, kita bicara ya, kita dulu ah. Kupak gulai garam bicing mungkin agak. Lengkuas tunu.